flaug hrafninn, saga úr sjónvarpinu, eftir Ingvar Hrafn Jónsson. Sjötti lestur, fimmti kafli. Engin veit sína ævina. Hálfu mánuði eftir frumsýningu ákvað konan mín að drífa mig í helgardvöl til braskra vina okkar sem eiga sveita setur við ána Tess í Hampshire á Bretlandi. Þau heita Alan og Sharon Mann. Alan hefur veitt lag sem mér í Langá frá árum 1978, er mikill vinur minn og einn mesti drengskapar maður sem ég hef kynnst dagana. Ég var orðin örþreyttur eftir átök síðustu mánada og brýn nauðsyn fyrir mig að komast aðeins í burtu og hlaða batteríin. Við vorum hálnuð á leiðinni til Lunduna og ég var farin að festa blundin við þægilega niðfóturhauplana er ég fann allt í einu mikinn sting innvortis. Það skipti engum tógum að mér sortnaði fyrir augum og varð fölur sem nár. Ragnheiður var að tala við kunningja sem sat í sætinu fyrir framan okkur. Henni verið litið á mig þar sem ég lá ná hvítur með lokuð augu í sætinu og hún hélt að ég verið hreinlega að geispa gólunni. Hún kerði mig fram og niður til að fá blóðurrennsli til höfuðsins og ég jafnaði mig fljótlega. Ég fann þó fyrir krampaverkjum í maðanum erum við komum til Heathrow flugallar og vorum komin í gegnum tollinn og leið út í bíl sem beið okkar þurfti í ofboði að fara á salerni. Það gekk niður að mér hreint blóð. Þarna hafði eitthvað alvarlegt gerst. Ég þraukaði þó af helgina, svaf mér og minni fjóra sólarhringa og er ég kom heim leið mér betur þó ennþá gengi niður að mér svolítið blóð. Halldór Jóhannsson, skurðlæknir á Landspítalanum og Þórarinn Ólafsson, yfirlæknir gjörgæsludeildar Landspítalans, æskuvinur minn og hálfgerður stóri bróðir, tóku mig strax í ristilskoðun og stofu sinni í læknahúsinu í Síðumúla. En þeir höfðu tveimur árum áður greint hjá mér flipa í ristli. Slíkt mun ekki óalgengur kvilli á mönnum þegar þið fara sig fimmta áratuginn. Áðurinn fór í skoðununa hafði ég háls á skeið orðið var við blóð í hegðunum, en eins og allt og margir dregið að fara til læknis, bæði út af meintum tímaskorti og líka af kjarkleysi. Ég man vel er Þórarinn sagði við mig á sinn rólega og bróðlega máta. Yngvi minn, þú veist að kirkjugarðarnir eru fullir af fólki sem hafði ekki tíma til að fara til læknis. Það var Einar Oddsson, sérfræðingur á Landspítalanum, sem tók flipan í fyrra skiptið. Það var lítil aðgerð og gerð með svokölluðu endoskópi gegnum endaþarminn. Maður eru eldur fullur af valíum og flipin síðan brendur burtu með þessu tæki. Þessir flipar, eða polyps innan svega, eru yfirleitt góðkynja er þeir greina strax getaði með tímanum breyst í krabba minn. Það var einmitt slíkur flipi sem voru orðið meira krabba minn í Reagan bandarækjafóseta er hann var skorin upp árið 1985 svo sem frækt er orðið. Við skoðunina fann Halldór slímhinnubólgu í ristlinum á mér og nokkrum dögum setna var ég komin upp aftur upp á aðgerðaborði til Einars og í valíum vímu eins og í fyrra skiptið. Þetta gekk allt eins og í sögu, nema ég fann meira en lítið til eitt andartak. Einar fann að sjálfsögðu er ég giftist við. Verkurinn var fyrirborið þeirra þrenginga sem nú voru framundan. Ég var fegin aðgerða búin og skjögraði út í leigubíl og dreif mig heim til að fá mér að borða þar sem ég var orðin glor hungraður eftir nær tveggja sólarhringa föstu. Þegar á daginn leið og víman rann af mér dreif ég mig vestur í gufubaðsklúpi minn á austurströnd á Seltjarnarnesi og var þar lengi í gufu, fékk gott nutt og fór síðan heim kvöldið eins og nýslegin túskildingur. Ragnheiður, sem komin var til Chicago í viku stopp í fluginu, hringdi heim kvöldið og ég sagði henni að allt hefði gengið vel. Aðgerðin var gerð á þriðjudegi, en nóttina fekk ég hita og bölvaði því hástöfum að þurfa nú endilega að vera svo óheppin að fá influensu og þurfa að leggja í henni. Ég lá allan miðvikudaginn og var orðin hundveikur kvöldið. Ekki hvarflaði þó að mér að hitinn stæði í sambandi við aðgerðina. Þegar ég gat eins og var ekki fest blundum nóttina og hitinn var komin í 40 stig hringdi ég Einar klukkan 8 morguninn og hann bað mig að koma upp á spítala í einum grænum hvelli. Þar var ég settur í alls konar rannsóknir en ekkert kom út úr þeim og síðdegis kjaftaði mig út af spítalanum á þeirri forsendu og það var óþarfa að láta mig taka upp sjúkrarúm fyrir veiku fólki. Hitinn hafði aðeins lækkað og mér fannst ég vera hressari en ég var ekki fyrir komin heim en hitinn blossaði upp aftur. Ég vildi vera tillitsamur við vini mína og ákvað að sjá hvort þetta lagaðist ekki nóttina. Það gerðist ekki. Síður en svo og því ég náði Einar morguninn var ég orðin fár veikur. Hann skipaði mér að hringja í sjúkrabíl og koma strax upp eftir. Það var greinilega eitthvað að. Þegar ég kom upp á spítal og voru þér Halldór og Þórarinn mætti til leiks og nú var ég samstundis færður í myndatökur og blóðprufur og ég fann á öllu í kringum mig að hlutirnir voru ekki eins og þeir átt að vera. Klukkan 1:30 gengu þér Halldór, Þórarinn og Einar inn í stofuna til mín og voru heldur þungbúnir á svipin. Þeir sögðu formálalaust við mig að ég væri komin með bullandi lífhimnubólgu og það yrði að skera mig upp án tafar. Það væri búið að kalla út skurðstofuvakt og aðgerðin yrði gerð innan klukkustundar. Mér setti heldur betur hljóðan við þessi tíðindi.
Eftir smá þögn spurði ég hver andskoti var á seiði og tók þessa þrjá úrvalsmenn í þriðju gráðu yfirheyrslu. Hvað hafði gerst? Hverjir voru valkostirnar? Haldur svaraði strax. Í fyrsta lagi eru engir valkostir fyrir hendi. Í öðru lagi virðist hafa komið gat á ristilinn endoskóp aðgerðina og það verður að skera þig, taka ristilinn í sundur og leggja hann út. Þú færð saurpoka og þegar þetta verður búið að jafna sig skerir við aftur og skeytum saman. Það verður eftir þrjá mánuði. Við þessi tíðindi hrökk upp úr mér fjögurra stafa ennstor sem þýðir saur. Það virtist einhvern veginn vera við hæfi þessa stunina. Ég bað Þórarinn að ná símasambandi við Ragnheiði í Chicago og láta hana vita áður ég færi á skurðaborðið. Það erfitt að lýsa tilfinningur þegar maður lendir í svona uppákomu. En alveg fram til þess tíma ég sofnaði á skurðaborðinu og var í örvæntingu að leita leiðum út úr ógöngunum. Ég hugsaði sem svo að svona laga gæti bara ekki komið fyrir mig, mann sem aldrei hefur verið mistakur og ekki komið inn á spítalanum í heimsóknir til annarra. Aðgerðin tók á aðra klukkustund og þegar ég vaknaði sagði Halldór mér að allt hefði gengið vel. Ég hefði hins vegar verið illa farin með miklar bólgur en nú verði ég settur á sterk lyf og erði að sýna þolinmæði. Næstu sólarhring lá ég í gjörgæslunni og leið hreinar vítis kvalir, ekki einungis líkamlegar heldur sér í lagi andlegar. Það veit enginn sem ekki verið upplifað hvað það er að geta ekki pissa þegar manni mál og þurfa að láta reka staut upp í þvagur og svona til þess að losa þrýstingin. Ég vissi að Ragnheiður var á leiðin heim frá Bandaríkjunum með fyrstu fáleguferð, en auðvitað þurfti hún að lenda í yfirflugi og fara áfram til Luxemborgar. Hún kom heim á laugardagskvöldi einmitt þegar ég var verið að flytja mig á gjörgæslunni og einbýlustofu á handlækningadeild sem átti að verða minn heimur næstu níu vikurnar. Segi og skrifa níu vikur. En ég lá ekki lengi í sjálfsmeðaumkun. Keppnisskapið sem ég var svo lánsamur að fá í vöggugjöf tók völdin strax fyrsta morguninu og ég krafðist þess að fá að fara í göngu til þess að byggja mig upp fyrir næstu aðgerð. Ég var nefnilega þá þegar búin að ákveða að sendi mig engin heim með kúkapoka utan að mér í þrjá mánuði meðan beðið var eftir því að hægt er að skýra mig aftur. Þessu dæmið er einfaldlega lokið á mettíma og svo ég kemist aftur til vinnu og misti ekki af laxveiðivertíðinni. En þessa ákvörðun vissi enginn nema ég. Halldór og Hinir átti að fá að vita hana á réttu augnabliki. Ég var ekki mynd glæsilegur ásýndum, ég skjóðræði gangana á 12 að með tvær hjúkrunarkonur við hliðina, dragandi eftir með statínu lyfjum sem dalt var beint í æð. En það brá fólki sem þarna átti leið í brún eða sá fréttastúran kraftmikla komin að fótum fram. Það var annars yfir á mér en nú en þegar ég satt við hlið eddu minnar og las fréttinnar í mínum stíl. Ég hafði eins og verið engar áhyggjur af fréttastofunni. Ég vissi að ég gat ekki hafa valið betri mann við hlið mér en Pál Magnússon. En það tók hann fréttastjórnina í sínar hendur fast og ákveðið og hélt á lofti því merki sem ég var búin að koma upp. Ég leit upp boð út ganga að ég vildi ekki heimsóttin nema fjölskyldu minnar og nánustu vinna. Hafði satt að segja ekki áhuga að láta sjá mig eins og nú var komið, enda hafði Halldór vinur minn gengið svo snildarlega frá ristilopinum sem láði út á kvið, að þið hvert skipti sem vindur fórum gardinnar, hvað við meistarlega hann að fred yfirleitt fyrir vera laust. Ég barði upp á hann að hann hefði hljóðprófað á skurðaborðunum til þess að ná honum eina sanna tóni. Batinn hjá mér var ótrúlega skjótur. Gardirnar voru farnar að starfa á meðtíma, enda var ég líka þrælvel á mig komin er ég vektist, vórumlega 0,1 smálest og hafði því að nóga að brenna í þeim átökum sem inn í mér voru. Ég gat að sjálfsögðu ekki verið sambandslaus við umheiminn og fjórða degi var búið að tengja inn til mín síma og flytja inn til mín sjónvarpið og myndbandið sem ég hafði upp á fréttastofu. Þetta var allt með fjarstýringu og síminn þarf ekki byggðurinn í útvarpsstæki. Það eru ansi stórir elskurnar á deildinni sem dekruðu við mig frá fyrsta til síðasta dags er þetta græðurnar voru komnar á sinn stað og ég lá þarna eins og kóngur í ríki mínu. Í sérvisku minni streyndi ég þess heit á gjörgæstinu að ég myndi ekki láta ofinni mér einasta munnbita af spítalamatt með ég lægi þarna og við það stóð ég. Fyrstu þrjár vikundar elduðu vini mínir í veitingahöllinu ofan í kvöldmatinn sem konan mín sótti og færði mér. Þegar ég var síðan búin að fá nóg að veitingahúsafæði bili, eldaði hún ofinni mig og færði mér allt sem ég bað um. Eftir á að hyggja hlýtur slíkt sem þetta að flokkast undir hreinan óhemjuskap og ég veit að ýmsir hneykslust en mér var skrattan saman. Það hélt í mér lífinu að geta á hverju kvöldi hlakka til að fá að borða allt það besta sem ég gat hugsað mér. En hvað var það sem gerði sem leiddi til spítalalegunar? Ég frétti utan að mér að það voruði talsvert upp í stand út af þessu tilfelli og einhverjir fundnir haldir til að komast til botts í því. Það var hvíslaðum hrikaleg læknamistök og ég ætti að fara eftir að fara í stórt skaðabótamál og þar fram eftir götunum. Einar Oddsson var afskaplega miður sín. Svona lagaði aldrei komið fyrir hann áður. Það sem gerðist var að bólgan sem fannst var ekki flipi eins og haldið var í fyrstu, heldur einhvers konar æðargúll innan í ristlinum. Þegar hann var síðan brenndur visnaði gúllinn og ég fór að borða aftur úr úrgangurinn að fara ristilinn, myndaðist hann að gat, úrgangurinn gekk út í kviðarhólið sem aftur orsakaði lífinu bólgu. Ég erði þetta á engan hátt við Einar. Ég sjálfur læknusúlur og uppalinn innan tómalækna svo ég vissi manna best að þeir eru bara menn eins og við hinn og mistök eru mannleg. Ég veit ekki hvort hægt hefði verið að komast hjá þessu og nokkuð nátt.
Ef þetta hefði verið venjulegu flipi hefði hann væntanlega farið sömu leið og svo fyrir og engin eftirköst orðið. Ég veit heldur ekki hvort nokkur læknisfærðileg leið var til að sjá hvort þetta var ekki slíku flipi heldur æðagúll og hvort nokkur önnur leið hefði verið til en aðgerð með endóskópinu til að laga ástandið. Það lifir engin eðlilegu lífi til lengdar sem með blæðandi sári ristli sem væntanlega flokkast undir innvortis blæðingu. Ég held einfaldlega að ég hafi aðeins verið svona heppin. En nú var að vinna sig út úr þessu. Það var hrikalega óvindisætt að vera með kúkapókað utan á sér. En þar eins og öðrum sviðum læknisfræðinar, það voru þið gífurlega framfærir og ég vil helst í hugsa til þess hvernig ástandið var fyrir 10-15 árum. Enda ekkert víst að ég hefði lifað þetta af á þeim tímum. En ég veit að þeir eru ótrúlega margir út í þjóðfélaginu sem þurfa að lifa lífi sínum með slíkan póka hangandi utan á sér bæði leik og starfi og einhvern veginn er það svo að mannskepnan býr yfir óendanlegri aðlögunarhæfni. Það er engu að síður svo að úrgangi úr mannum fylgir lykt og sama hver og sama er hver tæknin er mikil og lykt eðandi efni fullkomin þá er aldrei hægt að eða fnyknum. Eftir viku var ég farin að geta rölt nokkur hundru metra á dag eftir göngunum. Ég gerði mig grein fyrir því að eina leiðin fyrir mig til að byggja upp fyrir mig fyrir seinni skurðin var að trimma eftir göngunum og upp og niður stegana eins rætt og oft og ég gæti. Haldur og hjúkurunarfólkið undir forustu Elínar Hafsteinsdóttur yfir hjúkurunarkonu var ánægt með hversu fljótt ég náði mér. En þegar ég lét svona liggja því að við hirtkildum klára þetta í hvelli var brosa góðulátlega. Ég hugsaði þá með mér, sál hlær best sem síðast hlær, við sjáum hvað setur. Öll orka mín fór nú að ég finna leið til þess að fá Haldur til þess að skera mig strax og ég væri tilbúin í stað þess að senda mig heim með pokan góða í 3 mánuði. Það hefði þýtt að ég erði ekki skorinn fyrir um miðjan júní og enginn gat sagt fyrir hversu lengi ég erði að jafna mig. Það lá náttúrulega augum upp að ég myndi ekki vaða mikið árnar á Íslandi sumari 1986 og þessi tíma áttan erði ofan á. Og hvernig sannfæra maður helst lækna? Jú, með því að láta þá sjá að maður er eitil hress. Og nú fór ég það að fullum krafti að vera eitil hress frá morgni til kvölds með bros á vör og söngi hjarta. Hálfu mánuði eftir aðgerðina var ég farin að storma gangana fyrst 4 síðan 6 og mest 8 km á dag. Þær brostu hjúkunnar og aðri starfsmenn og ég brosti á móti. Það gustaði virkilega að mér. Ég gekk svo greitt að svitinn lak af mér þegar ég skreið í rúmið aftur. Á þriðju viku komu nokkrir félagar mínir úr veiðihóp þeim er kallað sig fjaðrafóki heimsókn. Ég var búin að fá inngöngu í hópinn en þeir höfðu enn ekki rukkað með myndtöku gjaldið. Það var sjálfsagt vilja ganga úr skugga að það væri ekki væntanlegt lík sem fengi rukkunina. Þetta var á laugardegi og sérlega gott veður úti. Já, hvað að sýna hversu hress ég var orðin og skellti mér í föt og fór með þeim í bæjarferð. Ég átti eina heita ósk að hámaði mig eina af bæjarins bestu pilsum og drekka ískalda kók. Vinir mínu voru ekki lengi uppeldað ósk og síðan fóruði með mig út á granda þar sem við röltum fjarri öllum mannaferðum meðan ristil gati leitt öllum illum látum vegna vindgangs og yðra viðbröðum við sinnebi og tómatsósu. Lýstu vinir mínir yfir aðdáun sinni og tóneira Halldórs læknis. Eftir labbið fóruð við vestur í gufubað þar sem allt dótið utan á mér var hulið með plastbóku sem lindu voru með sterkum heftiplástri og síðan fóru ég gufu og nutið mikil fagnaðarlæti félaga mína í gufunni sem þóttust hafa heimt mig úr helju. Ég verði svo nýr maður þegar ég skreiði upp í rúmið á Landspítalanum aftur undir nokkuð hvassri áminningaræðu einnar hjúkurunarkonunnar sem var ekki par hrifanum upp á tækinu. Ég glotti bara og breytti upp fyrir haus. Á mánudagsmótni lítið til skara skríða gegn Halldóri sem vissi ekki hvað hann sem stóð veðrið en hann kom á stofugang. Ég spratt upp rúminu, bauð honum konfektmóla og sæti og spurði hvað hann segði gott. Hvað er heila á segði? Spurði hann og brosti við. Ég sagði honum að frammi fyrir honum stæði maðurinn sem myndi sanna undantekningur frá reglunni nauðsyn sem þess að fólk væri sent heim með bókinni 3 mánuði áður en ristillinn væri tengdur nýjan leik. Hann hristi höfuðið og sagði, það gengur ekki vinur minn, áhættan er alltof mikil, þú gætir endað miklu verðin þú ert núna. Ég hélt nú ekki og það kjaftaði mér hver tuskan. Ég notaði alltaf þá rökfimi og bröðs ég hafði lært á aldarfjórðungs blaða og sjómalsfréttamennsku. Þegar Halldór loksins forðaði þessir út vissi ég að mér hafði tekist að opna smá smögu. Svona eins og þegar maður er búin að fá laxindi þess að skoða fluguna með öðru augunum. Ég get ekki látið hjá líða í allri þessari spítala sögu að segja frá spaugilegu atviki sem gerist rétt fyrir páska. Vegna vindhljóðan úr kviðopinu var ég afar ragur við að umgangast fólk aðra en mína nánustu og þá sem hjúkruði mér. Fyrir utan gangaæfingar hélt ég mig að mestu í rúminu, las, horfði á myndbönd og dormaði þess á milli. En einn daginn setti að mér ómótstæðilega löngun í ískalda kóku prins Pólo. Þetta var nokkru eftir hádegið og sjoppan sem var niður í andri spítalans var að opna. Ég dreif mig því í sloppin og ætlaði að renna mér upp að afgreiðsluborðinu fyrstur manna og vesla og hafa mig síðan í burtu. Þegar ég kom niður sá ég að brautin var bein. Þegar ég var að afgreiða hjúkurunarkonu og enginn annar beið.
Ég setti mig þarna í stöð og ætlaði að ljúka málun af í hvelli. En þarna sannaðist í fortkveðana að ekki er sópið kálið og ég vissum þessi komið. Konan sem var afgreið í sjoppinu var greinilega eitthvað fölluð og því mjög sein í hreyfingum og hjúkrunarkonan var auk þess að kaupa fyrir heila vakt og borgaði auðvitað allt sitt í hvoru lagi. Fyrir en varði var ég orðinn fremstur í langri biðröð. Nú leist mér ekkert á blikuna fannst allir glápa á mig. Allt í einu fann ég meiri háttar viðreistra springið í kviðöpunu en náðu á síðustu stundu að skella ólbóðunum yfir og beigja mig í keng leiði til þess að stoppa hvellin. Fólki í biðröðinni horfði á mig skelfingulostið og bjóst greinilega við að ég var að hníga í yfirlið. Ég fann tvær hendur grípa um mitt í stuðnings og svitinn bogaði af enninu á mér við áreynsluna við að halda sprengjunni í skefjum. Aumingi afgreiðslustúlkan fór alveg í kerfi en hjúkrunarkona bað hana að afgreiða mig á undan sér. Ég fékk kókið og prinspóló í hvelli en þurfti síðan að bíða nokkra mínútur eftir því að konan fyndi út hvað þetta kemur mikið tilbaka. Þetta voru hrikalega langar mínútur og sprengingin lá í loftinu. En einhvern veginn tókst mér á ofurmannlegan hátt að bjarga þessu og stöðlaðist nú kengbóginn úr röðinni í áttaganginum upp á deild. Fólk horfði á eftir mér og ég heyrði pískriði og hugsaði með mér. Í kvöld verður veistegi og gróf og leiti að minnstakosti fjóruréttað og eigaði það alvín með öllum réttunum. En þegar ég var komin í hvarf inn í ganginn, lyfti ég olnbogunum og rétt úr mér leið og iðra sinfóníu að Halldórs Bergmáluð gangana með 100 watta styrk. Að mér setti móðursýkislegt hláturskast. Ég sá fyrir mér andlitin á aumingjans fólkinu í biðröðin ef ég hefði látið tónverki flakka þar. En mitt í hláturkviðinu svo ég tvær eldri konur út undan mér. Þar sátu við borð á ganginum í sloppinum sínum og ég heyrði að segja í kór: Guð minn almáttugur! Þar með brjálaðist ég úr hlátri og varð að hlamma mig niður við borðið hjá þeim. Eftir ég jafnaði mig á hláturskastinu segði þeim alla sóla söguna og nú var komið að þeim að gráta úr hlátri og orðsins fylgstu merkingu því þau voru báðar með sauma í sér eftir uppskurð. Aðeins þeir sem hafa lent út í hnífnum vita hver hrikalega tekur á sárið þegar maður hlær. Það er auðvelt að hlæja þessu eftir á en mikil skollandsdrekurinn voru þessar fáu mínútur. Þegar ég nú í góðra vinna hópi leikir þetta atvik stundi fyrir menn við gífulega kátínu viðstaddra. Næstu vikur hélt ég áfram að hlaupa gangana og vinna á Halldóri. Hann færði stæði meir yfir á mitt band en allir aðri læknar og hjúkrunarfólk voru algjörlega öndverið með því. Og svo kom dagurinn þegar hann sagði allt í lagi við skerum eftir páska. Að kvöldi 12. apríl fekk ég að vita að ég yrði tekið næsta morgun. Ég afþakkaði pent sveppilu, svo sem myndi sofa eins og engill sem ég og gerði algjörlega áhyggjulaus. Hefði ég vita hvað beið mér næstu vikur er ekki víst að mér hefði komið dúr á auga. Rétt áður ég sofnaði á skurðarborðinu spurði ég Halldór hvað hann yrði lengi. Svarið var tæpan klukkutíma eða svo. Ég leit á klukkuna og það fyrsta sem ég gerði þegar ég vaknaði var að líta á hann aftur. Mér brá heldur í brún eða ég sá að næstum 3 klukkustundir voru liðnar og mér brá enn meira er ég sá hversu þreyttur og brúnaþungur Halldór var. Ég var meiri ástin að láta þig plata mig í þetta, sagði hann raunamæddur. Hana nú, hugsaði ég með mér, nú er ég þá loksins búin að klúðra málunum. Í stuttu máli hafði batinn innvortis ekki verið í nokkru samræmi við hann andlega og báðir ristilendarnir höfðu verið ein bólgu kaka sem Halldór ætlaði aldrei að ná saman. En ég gerði mitt besta og nú verðum við bara sjá og vona. Ég reyndi að bera mig mannalega og sagði þú veist að þetta var upp á mína. Við eigum þetta saman og klárum þetta saman, sagði þá Halldór og klappaði á kollinn á mér. Nú tók gjörskjastan við aftur og síðan fór ég inn á gömlu stofunni mína. Ég verði að skjóta hér inn einu ráði handa þeim sem lesa þessa bók og eiga eftir að lenda í uppskurði. Ég fann það nefnilega út í seinnaskiptið á gjörgjastlunni, það var ekkert mál að pissa ef maður hafa sér bara eins og dömurnar, sest á hækju sér á meðan atvöndinni stendur. Á 4. degi fór að sýrt í álinn því þá kom í ljós að gamla landbítala graftarbaktaríin hafði laumast í skurðin og það gróf í öllu drastlinu. Nú fór ég hönd einhverja hrikalegustu 4 vikur sem ég upplifað. Ég ætlugu dagalagið með 40 stig að hita þráttur að ég fengi beljuskammt af fensilinni beint í æð 4 sinnum á sólarring. Við bættist að ristil samskeytin vildu ekki gróa og útitið var vægasagt svart. Lyfin virkuðu ekkert og loks þorðu læknarnir ekki að gefa mér þau lengur af ótta við að aukaverkanir enda var ég þrálutur svimi farin að angra mig í þokkabót. Ég var farin að hugsa með sjálfum mér. Þér var nær, helvítis óhemja þín. Vini minni sem kom í heimsókn á þessum tíma og heldur loks að allt var að smella saman fengu hálgert áfall við ég sá með hundveikan með hálfstjörf augu og nú átti ég engin bros eða brandara. Bað fólk bara leiða mér að vera í friði. Á þessum tíma fóru kjaftasögurnar að fara í gang. Upp á fréttastofu talaði fólk að hlita eitthvað meir en lítið að vera að eftir næstum 7 vikna sjúkrahúslegu. Páll Magnússon var orðinn óttaslegin og vildi að kalla þeir eru til nýjir læknar. Ég sagði honum ég ætti þetta allt sjálfur. Ég hefði vitað að þetta geti gerst og ég erði að klára málið með læknunum mínum. Palli hristi bara höfuðið raunamæddur en hann fór frá mér. Hann hefði verið skipaður varafréttastjóri yfir öllum gömlu starfsmönnunum og sat svo uppi með alla ábyrgðina og ekkert útlit fyrir að ég sæist næstu mánuði.
Ég frétti það frá vinum mínum að bærinn logaði kjaftasögum mig. Það voru haldnir aukafundir í saumaklúbbum og allir höfðu það eftir öruggum heimildum að ég var að deyja úr öllum mögulegum kvillum og einn vinur minn sem kom úr fermingaveislu í Keflavík færði mér þar fréttir þaðan að vitnum er að því að ég hefði hengt mig. Nú var svo komið ég gat ekki lengur þrammað gangana því sviminn var orðinn svo heiftalegur að ég skjögraði mig svo dauðadrukkinn maður. Og það hefur ekki þurft mikið til þess að setja ímyndunaraflið á fulla ferð hjá þeim sem sáu mig á göngunum. Haldur hélt mér gangandi með hlýju sinni og stöðugri hvatningu. Þú deyrð ekki yngvi minn og þú kemst meira síðan lax í sumar. Þetta tekur sinn tíma en þú ert naut sterkur og klárar þetta. Þolinmæðin þrautin vinnur allar, sagði hann. Já, það var þetta með þolinmæðina. Mér fannst ég búin að vera fjári þolinmæður þótt eiginkona mín elskuleg hafi kannski ekki verið á sama máli. Ég er hræddur að hún hafi ekki átt 7 dagana sæla og veit í raun og veru að hún átti þá ekki. Og nú gerðist yngvi þarna erfiður. Ég fór að ímynda mér alltaf versta. Að það væri búið að skemma mér hausun inniblun og allt væri hreinlega að fara til andskotans. Ég heimtaði myndatökur og rannsóknir og allt var látið eftir mér. Ég fór í sneiðmyndatökur með höfuðið til þess að kanna hvort heilabúið vera lagi og alls konar rannsóknir að renna ekkert fannst. Mér var sagt að sviminn stafað af aukaverkunum að lyfjagjöfinni og það geti tekið mig 6 til 9 mánuði að losna við hann. Uppúrandi tíðindi eða hitt og heldur. Við þetta allt bætti svo að meltingafærin gerði uppreist. Ég fekk heiftarlega og langvarandi magakveisu sem olli mér þvílíkum vítiskvölum að ég held að ég verið að drepast en úrgangurinn hristust út ristir samskeytin sem ekki greru og út gatið og kviðnum. Svo gerist það eitt kvöldið er hjúkrunarkona verið að skipta mér að hetjan beigði af og fór að hágrenja. Hjúkuna var svo mikið að hún tók sitt hafurtask og hljóp sem fætur toguð út úr stofinni og ég sem hefði haldið að rétta líkna manni sem hefði lá einn í myrkrinu og grét af þörf hjartans. Og þessari stund óskaði ég ofar öllu að mamma heitin væri komin til mín, komin til þess að hugga strákin sinn. Ég var eiginlega búin að gleyma því hvað gott það er að geta grátið, hversu gífilegu þrýstingu fær útrás með þessu stórkostlega fyrirbæri. Og því ég snökti mig í svefn fannst mér eins og lífið og tilveran væri bjartari og það væri svo fargeðið að vera af mér létt. Ég er ekki frá því að móðir mín, Jórunn Tínes, hafi verið einhver staðar skammt undan þessa kvöldstund, en það var aldrei í lífi hennar minnsti vafi á því að líf var eftir dauðan, að jarðvistin hér var einungis millilending og leið til aðra sviðis. Allavega vaknaði ég eitil hress og endurnærður morgunin eftir og sagði ég sjálfan mig að það hefði ekkit upp á sig að vera með þennan djöfuls aumingjaskap. Ég samdi við læknarum að fá helga lifi og fara með fjölskyldinu upp í prufabústaði langa. Þar ætli ég að reyna að ganga eitthvað og hressa mig. En í staðan fyrir göngutrúna lá ég í bælinu allan tíman, sár þjáður og konunni minni var hætt að lítast á blikuna þegar hún skilaði mér upp á spítala og ég hef grunum hann hafi grátið öxtunum yfir hjúkunni því ég fekk móðulegt tiltal morgunin eftir frá frú Elínu. Því ég spurði hvað þetta myndi eiginlega að halda lengi áfram svona fékk ég þau svör að menn þekktu svo mörg og mismunandi tilfelli að ógerningu var að spá fyrir það. Hins vegar virtist margt benda til þess að þetta hefði mistekist í okkur Halldóri og framundan væri einfaldlega annar skurður þar sem byrjaði upp á nýtt og síðan eru 3 mánuðir látnir líða þangað til næsta tilhörn er í gerð. Þegar hér var komið á sögu var fyrsta vikan í maí byrjuð og ég var farin að sætta mig við annan uppskurð. Ég sagði Halldóri að ég vildi fara heim helgina og hugsa málið en ég var allt eins tilbúin í annan uppskurð eftir helgina. Ég fekk að fara heim og laugardagskvöld hringdi ég Halldóri og spurði hann hvort ég mætti ekki fá mér eitt viski sjús. Hann hélt að engan drepið en sagði mér að hafa sjúsinn veikan. Eftir þann fyrsta leið mér svo vel. Hér eru spennandi myndir sem að kannski hlustendur og áhorfendur fá seinna sjá. Það sleppið í bilið. Fekki mér annan, afsakið þetta, og klukkan 2 um nóttina var ég búin með heila flökku að sífa sér að gal og var að raun anskota samanþvítið í skorun upp daglega næstu viku. Ég var að sjálfsögum með hrikalega timbu með daginn eftir, en það fannst mér líða miklu betur og eitthvað væri öðru sér með mig. Það var svo undir kvöld að ég gerði mig grein fyrir því að það kom engin úrgangur í pokan. Kraftaverkið hafði gest í fyllirínu, ristillinn hafði gróið saman. Ég hringdi Halldór í 7. himni og hann samklæddist mér og sagði að nú hefði enn ein uppgötunin bæst við í sögu læknisfræðinnar að senda sjúkling á fyllirí á 8. viku ef annað dygði ekki. Ég ætlaði ekki að trúa því að þetta er í raun gest og starfsfólki spítalans fannst þetta einnig meiri háttar tíðindi. Eftir að hafa leið upp á spítala á mánudaginn fekk ég lýsingu á batanum og var ekki lengi að taka saman allt mitt hafur task og útskrifa sjálfan mér með kæru þakklæti til þeirra sem hefðu annars mér svo vel allan tíman. En þótt ég væri laus nú á spítalanum var Adam ekki kominn í paradís. Ég var eins og slitt eftir þessa stöðu veikindi, grár og kúkinn með svima og stöðuga magakveisu. En það var út að vera sér bara verkefni sem þetta leysa og sandi síðan kröftum aftur. Ég taldi að það gerði ég best með að fara upp í sumarbústaðið minn við Langá og láta vorið hjálpa mér. Þar dvaldist ég næstu 10 daga einn míns liðs og byrjaði á gönguferðum.
Ég hafði þann háttinn á að hringja í bóndar á næsta bæ, Einar vinnun Jóhannesson, á jarðalangsstöðum og láta hann vita að ég fór út og ég myndi hringja þegar ég kæmi inn aftur eftir ákveðin tíma. Ef ég hringdi ekki átti hann að koma og heyrði það hræið upp. Fyrstu dagana náði ég að stöðlast nokkur hundru metra og skreið síðan örmagn upp í rúm en á tíunda degi var ég komin í 8 kilometra. En þótt ég styrktist, minkaði svimin ekkert og maginn var alltaf að jólagi. Ég tók þá ákvörðun í samræði við læknana að fara með fjölskylduna í sólina á Flórída. Þangað fórum við 19. maí og þótt ekki blési byrlega fyrstu dagana niður frá fóru sól og sund að hafa sín áhrif og heim kom ég að morgni kosningadagsins 31. maí og fylgdist með ágætlega heppnuðu kosningasjónvarpi. Það var samt enn langt í að ég væri vinnufær og læknandi fundu enga leið til þess að losa mér við svimann sem gerði það verkum ég var meira og minna rúm liggjandi. 9. júní átti ég að fara í fyrstu veiðferðin upp í Norðurá og fékk ég vin minn Jóhannes Stefánsson, káaring og framkvæmdastjóra veitingahallarinnar til þess að koma með mér og halda í mig út í ánni svo ég ditt ekki á hausinn og færi mér að voða. Veiðifélögum mínum leist ekki á blikuna þar sem ég skjögraði við ánna. En ég náði að veiða 34 tíma á dag og svaf. Eftir þrjá daga við ánna sem var nær laxlaus fór ég heim nokkru hressari. Við opnum langa á 15. júní og þar var svipað upp á teningum. Þó segi þetta allt í rétta átt. Vikun eftir það fór ég svo aftur í Norðurá með sama hópnum og fyrir túrnum. Ég fann sjálfur mikinn muna mér þrátt fyrir svimann en félaga mínir töldu sig hafa heimtni úr helju því þeir sögðu að þarna vera ferðinni allt annað maður en sá sem var með þeim nokkrum dögum fyrr. Í þessum túr fór ég hamförum alla ána með Jónasi vinni sem Halldórssyni, sundkappa en hann var þá 72 ára og eins og unglamb og hélt í mig þegar ég var að skjögra af svimannum. Eitt kvöldi tók ég hvorki fleirinni farin fjóra flugulaxa á bryggjunum og þá kallaði Steingrímur Hermannsson þáverandi forsætisráðherra sem var með í veiðitúrnum ásamt Eddu konu sinni í mig og sagði ég hætti ekki myndan setja á mig bráðaberða lög. Í júlí, fyrsta júlí nánar til tekið komu útlendinga til mín að veiða ég langa og öðrins útgerð hóst fór ég til Sverris Bergmann læknis á Landspítalanum til þess að gera enn eina tilraunina til þess að losa mig við svimann og þá fann hann leið sem kláraði dæmið á tveimur vikum. Hann skrifaði upp á B-vítamintegund Vívedín sem hann sagði mér að sprauta í mig á morgnana í 3 vikur. Og þá fekk ég vítamín sprautu í orðsins fyllstu merkingu. Ég fann að ég hræstist með hvernig degi og að vikuliðinni var svimin nær horfin og eftir 3 vegna kúr og unnast vel við ána mín í góðara vina hópi var ég orðin heill maður og kom til vinnu eftir verslunarmannahelgina eftir rúmlega 5 mánaða fjarveru úr fréttastjóra stólnum. Hallur Hallsson, vinur minn, sem ég hafði ráðið til vinnu helgina áður en ég skrapp í aðgerðin til Einars, sagði brosandi við mig þegar hann bauð mig velkom til starfa að 9. Helviti er helgin launkjöður, einhver minn. Ég skildi ekki alveg hvað hann átti við fyrir að myndi mig á að ég hef satt við sig föstudaginn annan mars, sjáumst eftir helgi. Sú helgi hafði orðið að 5 mánuðum. Mér fannst afar einkennilegt að setjast aftur á stólinn. Það var eins og við þetta byrja á starfinu upp á nýtt. Ég var rétt búinn að hindur vöru fyrsta áfanga breytingana er ég veiktist og nú þurfti ég að byrja að skipa ekki allt upp á nýtt. Páll var í sumarleyfi er ég kom aftur en hann kom tilbaka nokkrum dögum síðar og þá með 3. tilboðið frá stöðu 2 í höndunum. Ég gat ekki hugsað mér að missa hann en ég hefði ekki verið heiðarlegur hefði ég ekki skipað honum að hugsa sér vel áður en að neita því. Þarna byðist honum hugsanlega glæsilegt tækifæri og þetta gengi ekki og loftkastala mennirnir Jón Óttar Ragnarsson og Hans Kristján Árnason færa hausinn með allt heila klappið eins og flestir töldu einsinn stæðu honum dyrnar opnar hjá mér alltaf. En ég kem nánar að þessu máli hér á eftir. Ég sagði áður eitthvað á þá leið að ég hefði ekki trúið að það gæti komið fyrir mig að lenda á spítala. Mér fannst ég vera ósigrandi og hraustastur allra. Það er eiginlega hægt að líkja slíkri upp spítala vist við það að vera kiptur umferð þegar maður er kominn í hámarshraða og vaknar upp við það að hjúkrunarkonurnar eru að skipta blei á manni. Það verður hrollur mig því ég hugsa til þess að leið og ég hamra þessa frásögn á ritvélina mína. Það er sannarlega mikil upplifun að lenda í slíkri lífsreynslu en það sem á eftir situr er hrennilega aðdáun og virðing fyrir fólki sem starfar á sjúkrahúsinu. Yfir hjúkrunarkona mín, hún Elín, stjórnaði deildinni fátæma vel og starfsfólkið var allt hvert að verðu hæfara. Elli er þannig að guði geða, hún byrjar að enda starfstæði með brosafur og það hrífur með alla sem með henni starfa eða þurfa á hjúkurinn hennar að halda. Hún er sannarlega eins og indalasta stúlka sem ég hef hitt. Og vinir mínir, læknandir Halldór, Þórarinn og Einar eru líka í hópi bestu svona landsins og mér þótti við að hæða því heldum á lok þessara sjúkrasögu með 2 daga lagsviði og huguleg heitum við langa á í ágúst byrjun. Lítill eftirmáli við þessa sögu. Páskana 1987 daldist ég við skíðaðiðkun ásamt fjölskyldu minn á Akureyri. Þá fór ég nú til Brynjólfs Sigurðssonar sem ég hefði heyrt að kynni ýmislegt fyrir sér umfram aðra menn. Hann sagði við mig það sem ég lá á nuddbekknum hjá honum, svo þetta eru örið eftir skurðinn fræga.
Ég rak upp stór augu og spurði hvað hann ætti við. Hann sagði mér þó að hringt hefði verið í sig vegna veikindi minna til að biðja hjálp handa mér að handan. Hann hafði unnið svolítið með Einar á Einar stöðum og hann vissi til þess að fólk handan landamæranna miklu hefði gert ítrekkaða tilraunir til að koma að mér en alltaf rekist á einhvern múr sem ég líklega hefði staðið að gífurlegum baráttukrafti mínum. Ég hefði barist að þvílíkri hörku við veikindina að aðrir hefði ekki komið stað. Síðan hefði þessi múr allt í einu horfið kvöldstund eina og þá hefði komið skilaboð að það hefði verið hægt að hjálpa mér. Einhver tíman hefði ég hlegið hæðnislega slíku tali en ég komst ekki hjá því að hugsa til kvöldsins sem ég áður þegar ég drakk viskiflöskuna góðu og var svo afslappaður og kærulaus að allur heimsins áhyggjur hurfu eins og dögg fyrir sólu. Þá var ég líka búinn að gefast upp og sætti mig við annan uppskurð. Ég skil ekki enn þann dag í dag hvernig ristillingar eru saman á einni nóttu og einni opið á kviðnum. Það skildi þó aldrei vera. Nú, þar með líkur sjötta lestri, þakka ég áheyrnina. Sjöfundi lestur er sjötti kafli bókarinnar Slagurinn hefst við stöð 2 Æsi spennandi kafli, ég hef lesið hann áður Mæli með því að fólk gerir sér klart fyrir að hlusta Takk fyrir og góða nótt